Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлес текенсем валли ырантан Шупашкарта семинарсем ирттерме пуҫлӗҫ. Вӗсене агроинноваци предприяти йӗркелет. Унта мӗнле ыйтусене сӳтсе явассине Екатерина Фомина тӗпчерӗ. Фермер лавне кӳленекенсене патшалӑх 2012 ҫултанпа тӗрев кӳрет. Грант илни республикӑри нумай хресчене ал-ура ҫавӑрса яма пулӑшнӑ. Ҫав шутра Ҫӗмӗрле районӗнчи Денис Харитонова та. Ултӑ ҫул каялла вӑл патшалӑхран миллион тенкӗ яхӑн илнӗ. Хуҫалӑх паянхи кун та йӗркеллӗ ӗҫлесе пырать. Гранта ӗҫе пуҫӑнакан фермерсене тата ҫемье ферми йӗркелекенсене панӑ. Унсӑр пуҫне 2016 ҫултанпа ял хуҫалӑх потребительсен кооперацин пурлӑхпа техника никӗсне ҫирӗплетме те укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак программӑсем 2019 ҫулта ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем программӑсемпе малалла та хутшӑнма пулать конкурссенче. Ну тата кӑҫал ҫӗнӗ формӑсем хутшӑнаҫҫӗ. Пӗрремӗш агростартап. То есть ҫакӑнта вӑл кам ҫын ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлеме пуҫласшӑн, ҫавӑн валли. Унта тоже суммисем ҫак 3 миллион, 4 миллион. Ҫавӑн пекех ял хуҫалӑх кооперативӗсене пулӑшмалли майсем те анлӑрах пулӗҫ. Вӗсен тӑкакӗсене саплаштарма йышӑннӑ. Ял хуҫалӑх продукцине, техникине, выльӑх-чӗрлӗх, вӑрлӑх туяннӑшӑн пулӑшу илме пулать. Ҫӗнӗлӗхсем пирки тӗплӗнрех специалистсем ӑнлантарса пама хатӗр. Кашни эрнере кӗҫнерникун вунӑ сехетре кӗтетпӗр агроинновацинче. Кам ҫак программӑсемпе интересленет, вӗсене каласа паратпӑр, мӗнле кӑсӑклӑхӗсем, кашни хӑйне валли уйӑрса илме пулать, хӑш программа ӗҫлемеллине тесе тата пулӑшма хатӗр ҫакӑнта документсем хатӗрлеме, бизнес-план или ытти документсене. Ку семинарсем тӳлевсӗр, пурне те чӗнетпӗр, кама ҫак программӑсем интереслентереҫҫӗ. Ҫакнашкал вӗренӗве специалистсем районсенче те ирттерме палӑртнӑ. Сӑмах май, пӗлтӗр пурӗ 18 семинар йӗркеленӗ. Ӗҫ пуҫласа яракан фермер программӑна хутшӑнакансене 45, ҫемье фермине чӑмӑртанакансене сакӑр бизнес-план хатӗрлеме пулӑшнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина тата Екатерина Янгалакова.